Dan hendaklah seseorang wa ayyakhruja lahu min makanihi wa ayyusayyi'ahu 'inda qiyamihi, dan hendaklah seseorang itu dan harus keluar, dan sekalipun bahwa keluar ia seseorang untuk menerima sambutan daripada temannya. Jadi maksudnya wa ayyakhruja lahu min makanihi, kalau ada teman yang datang ke rumah kita, hendaklah kita yang datang untuk menjemputnya. Jadi kalau ada kawan, ada tamu datang ke rumah kita, ya hargailah tamu tadi. Bukakan pintu kalau bisa, berdiri kita di pintu itu untuk menyambut kedatangannya. Itu sunnah hukumnya ini. Sunnah hukumnya. Jadi ketika teman mau datang, langsung kita berdiri sambut orang tadi ke kalau bahasa orang kita ke tangga, ke jonjang kan ya, ke rumah kan gitu deh. Alhamdulillah lah nampak kopi. Tadi risau je lah berposan pindah tiba-tiba. Jadi gitu dia, sunnah itu. Apalagi kalau yang datang ke rumah kita tu orang tua, apalagi kalau yang datang ke rumah kita tu guru, apalagi kalau yang datang ke rumah kita tu mertua, itu sambut itu. Jangan kita diam saja di kamar, diam saja dalam rumah. Ni ada orang yang datang mertuanya ke rumahnya, dia diam aja di dalam kamar. Datang family, dia diam kamar. Tak boleh. Disunnahkan kita menyambut orang, guru kah itu, senior kah itu, teman kah itu, disunnahkan kita menyambutnya ke halaman rumah. Begitu dia. Sunnah hukumnya. Wa ayyusayyi'ahu 'inda qiyamihi. Dan hendaklah seseorang menyediakan atau mengikuti kepada sahabatnya 'inda qiyamihi, ketika dia berdiri. Jadi ketika teman ini berdiri nak pulang atau nak keluar daripada rumah kita, kita dianjurkan juga untuk berdiri. Begitu dia. Ini saya perhatikan ni orang Arab yang biasanya banyak mendapat tabiat ini. Kita sedang duduk, datang teman. Orang kita saya perhatikan, bukan pun teman, mertua, orang tua. Orang kita saya perhatikan jarang yang berdiri menyambut saudara. Biasa saja duduk kadang ni, duduk. Orang bersalam dengan dia. Ulama pun saya perhatikan jarang juga di Indonesia ya, saya perhatikan jarang juga yang berdiri menyambut tamu. Faham kira-kira? Dia duduk, dia sedang duduk, tak mengaji tidak apa-apa, sekedar menyambut tamu aja. Datang tamu tadi, gengsi dia untuk berdiri memuliakan tamu, teman, saudara, apa gengsi dia. Oh, kalau orang Arab walaupun yang datang tu muridnya, dia tetap berdiri, dia guru itu. Sebegitu saya perhatikan masyaikh, termasuk Syekhuna Ahmad Hajin itu. Ketika kami datang nak bersalaman dengan beliau, langsung beliau berdiri. Padahal apalah murid beliau yang datang. Tak harus berdiri, tapi begitu penghormatannya. Jadi kita kalau kita sedang duduk, datang orang tua, datang teman, datang sahabat, lebih elok kita ikut berdiri menyambut salamnya. Begitu juga ketika dia meninggalkan kita. Ketika dia balik daripada nak ke rumah dia, kan tamu biasanya balik lagi berdiri tamu tadi. Disunahkan ketika dia berdiri, dianjurkan juga kita untuk berdiri. Itu namanya adab. Itu namanya adab. Ya, adab ni sebenarnya lebih tinggi daripada ilmu. Dengan adab itulah orang-orang mencapai maqam ma'rifatullah itu dengan adab. Adab itu semuanya kunci. Jadi kalau orang beradab, akan Allah berikan ilmu ma'lam ya'lam. Ma la ya'lam, ketika dia tidak mengetahui, Allah beri ilmu. Itu namanya ilmu laduni. Maka orang-orang dulu biasa aja ngajinya cuma bismillah, tapi Masya Allah hasilnya luar biasa, keikhlasannya tinggi. Dulu mengajinya tentang wudhu saja, tapi luar biasa. Makamnya akan mencapai makam yang di sisi Allah, itulah makam yang tertinggi. Kenapa? Karena adab. Adab itu dijaga. Kita adab jarang. Jangankan kepada guru, kepada orang tua pun kita tak beradab kadang. Ingat itu. Usahakan seperti itu. Datang tamu, datang siapa orang tua, mertua, teman yang lain, anjurkan kita berdiri. Berdiri kita untuk menyambut orang itu. Menurut Wahabi ini bid'ah ni tak boleh, ini anjurannya. Dianjurkan. Nabi saja jangankan kepada orang yang hidup, kepada orang yang mati pun Nabi anjurkan kita berdiri. Hadis dalam Bulughul Maram. Ketika lewat jenazah dianjurkan berdiri. Dianjurkan berdiri. Kenapa dianjurkan berdiri? Sahabat protes, kenapa kita harus berdiri ya Rasulullah?
walaqad karamna bani Adam. Dia ni kan sudah meninggal, dia ni kan kafir ya Rasulullah. Itulah disebutkan walaqad karamna bani Adam. Kita dianjurkan untuk memuliakan anak cucu Adam. Semua manusia di dunia ni kan anak cucu Adam. Maka tetap kita dianjurkan untuk memuliakannya. Wa ayyasmuta 'inda kalamihi hatta yafrugha min kalamihi. Adab berteman lagi, dan harus dan hendaklah seseorang itu diam 'inda kalamihi ketika berbicara temannya, hatta yafrugha min kalamihi, sampai selesai temannya tadi daripada berbicara. Jadilah sudah kawan awak bercakap, baru kita bercakap. Yang ketika ini bercakap, awak bercakap pula, akhirnya tak ada yang akan didengar dan akhirnya teman kita tadi tersinggung oleh kita. Tunggu lu, gantian awak. Gitu sampai gitu lu kawan bercakap ke awak pakai. Wang aja mahnya, dan lainnya. Tunggu lu, jangan cek lu katanya kan. Jadi harus itu. Jadi kawan dulu, setelah kawan cakap, awak pula lain. Dengar kawan tadi, awak pula lain. Gitu. Kalau tak ada kawan kita nak cakap inyo tarui aja di dangan. Lomak juga dah membuat kawan mari itu. Jadi awak dah leloknya bercakap, dia di belakang. Nyesangko, ya patutlah nyalah ke mana-mana. Ustaz tadi menjawabnya. Nanti nak connect lah kawan lah lelok, awak bercerita je. Jadi, tengok kawan bercakap, awak cakap lah, siap inyong kita pula lah. Ya tak pula perlu kita tanya kanya, alah, dan layonya awak anda lah, perlu model itu lah. Itu model tetapi titih di Minang itu ketika, ketika nak makan. Ada tetapi titih di Minang tu ada persambahan nak makan. Kalau bahasa Cu, bahasa Ancung, kalau nak salah apa namanya. Ada namanya itu. Jadi berbalas pantunnya. Allah ada tuannya, Allah. Mana dikatakan Allah ada tuannya. Kata biasa berjawab, gayung biasa bersambit kan. Daripada itu duduk samparan tagak siapa matang. Dek lai kami berdua bertiga teriak kata saya cuba mula junan tua. Ada orang nantu di ujung tu. Tuaknya yon. Lah sampai di datuk tu. Alah bak bilang sampainya kan. Sambah cek lutuknya. Bersambah pula. Bukan tu sadah-sadah saja si pulik namanya padinya. Bukan tu sadah-sadah saja dari mulut sampai ke hati tu. Tak pandai ngelendeng. Kalau di Arab kan lucu je jadi bunyinya. Jadi sambahnya tadi itu dari mulut sampai ke hati. Yang gitu kan hebatnya orang dulu kan. Sayang itu dari mulut sampai ke hati. Wa ay yasmuta 'inda kalami. Jadi ketika diam, ya diam pula kita. Ketika berbicara, berbicara pula. Jadi inyo bercakap, awak diam. Awak bercakap, inyo diam. Itu dia. Wa yatrukal madakha mudakhalata fi kalamihi wa 'alal jumlati fayu'amiluhu bima yuhibbu ay yu'amala bihi. Wa ayatruka wa yatruqa dan hendaklah seseorang meninggalkan. Wa yatruqa dan meninggalkan seseorang madakhalah ni mudakhalah ni saling memasuki dalam pembicaraannya. Jadi kawan bercakap, awak jangan bercakap pula. Santai aja. Wa 'alal jumlati dan bersamaan wa yu'amiluhu bima yuhibbu ay yu'amala bihi. Dan hendaklah seseorang dan hendaklah meninggalkan saling memasuki dalam pembicaraan ketika kau bercakap, jangan awak bercakap pula. Dan secara jumlah maksudnya setiap saat kita harus kita bercakap, inyo bercakap, awak bercakap, inyo bercakap, awak bercakap. Tak boleh. Maka harus berkekalan muamalah, harus bermuamalah. Muamalah ini saling berbalas. Bima yuhibbu ay yu'amala bihi. Kalau bisa dululah aku bercakap. Sudah tuan boleh. Akulah dulu. Sudah tu awak lain. Bermuamalah namanya. Muamalah ni kan saling ada hubungan tu namanya muamalah, tajammul. Faman la yuhibbu li akhihi mislu ma yuhibbu li nafsihi fa akhwatuhu nifaq. Maka siapa yang tidak mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri, maka pertemanan dengannya itu adalah pertemanan nifak. Nifak ni orang-orang munafik. Jadi kalau ada kawan awak berkawan jinyo.
Inyo ndak pernah seketik je risau kepada awak. Nak datang awak ke pengajian, nak ada di telefon inyo dah, nak lolok awak, nak ada di jaga inyo dah. Nak ada sayang inyo seketik dengan kita lah. Maka hati-hati berkawan dengan mereka, mereka adalah nifak. Maka kata Imam Ghazali petang apa berkawan tu ada 3 tipe. Pertama, pertemanan tu sama dengan nak ada terkenang ni, dah lupa. Sekali libur petang baru. Pertama, pertemanan tu sama dengan obat. Ketika kita demam, kita butuh kepadanya. Ketika tak demam, berarti kita tak butuh kepadanya. Yang kedua, pertemanan itu sama dengan makanan. Ketika makanan, ya kita butuh kepadanya. Setiap saat kita butuh kepadanya. Yang ketiga, pertemanan itu seperti penyakit. Penyakit yang tidak kita harapkan datangnya. Ada kawan tu, tak harapkannya ada. Justru kalau adanya, wak ponyong lainnya. Itu kawan penyakit namanya. Itu kata Imam Ghazali kemarin. Wahya alaihi wabala. Wabalun fid dunya. Kalau kita punya teman munafik di dunia, balun wa alaihi balun. Maka engkau mendapatkan bala. Ujian di dunia dan di akhirah. Fahadha adabuka fi haqqil awam. Maka ini adalah adab engkau terhadap orang awam. Wal majhulina. Dan orang-orang yang jahil. Wa fi haqqikal asdiqail muakhin. Dan inilah daripada adab-adabmu kepada teman-teman yang bersaudara-saudara kamu dengannya.